Txoj tsev kub hnyiab, txoj tsev kub hnyiab tas li. Tsev kub hnyiab tas li lawm. No lawv muag khoom no. Ub, lub zom zov Naj Khees kub hnyiab tas yog. Muaj tuaj yees, tuaj yees kub hnyiab tas. Tib pliag tshav kub tib pliag kub hnyiab tas li. Ces nws los ywg rau tas los tas. Tsis loj loj tas no, ces mus ib rau pem, tsis loj loj tib Tag tsev thiab. Thiab tis fais rau mam muab. Li cas los nws twb tshwm sim, yeej tsis xav kom tshwm sim, nws tshwm sim. Muab quaj mas hmov. Los thaub tsis kam tawm li os. Es nws twb tas na, hlawv tau na. Twb tias tib neeg laus mas lub txaj mas yawg xov npam mas ntau tshaj plaws yawg. Npam yawg, yawg hauv xov npam neej. Tsev me rau kub peb tsis pom qab nkag li. Kub tawg, kub tawg ces los xwb ces. Cov npias mas yog kub mas tawg tib poog. Yog muaj los nws liaj tas kib los mus tas lauj. Tus tej xav fais koj muaj fais os. Txhob chwv cov xav fais ko seb tau tua fais tas. Kub hnyiab tas no, hnub no vas thij 22 lub 4 hli. Tsev kub hnyiab tas li. Muaj ib tug pog laus nyob no nws tsis paub qab hau pes tsawg thiab ntshe ua hluav taws txais cov. No tseem muaj ib tug tuag, peb tseem faus tuag ces peb dhia nram chaw faus tuag los ces los txog kub tas li no li. Leej twg pom no ces ho pab hlub thiab os. Tsev kub hnyiab tag li lawm. Lub nram no ces twb yog tsev kam npaj xwb, zoo li cov Hmoob cov tsev thaud tsev nqeeb ces kub hnyiab tag li, tiam sis lub no tsev kam npaj xwb, thiaj tsis kub lub no thiab. No ces kub hnyiab ces tua tsis tag li. Tij, qhov tod, qhov tod tseem ceeb chob pa, qhov ces 10 puas tod. Dej tsis muaj zog yog. Tuaj yees kub hnyiab tas pem li. Niam dej ko tsis kav tau num thiab yog? Yog. Yog. Pem niag ntoo pem tseem nyob ncho pa, qhov ntoo pem, pem ko. Tsis pais. Ntov rau pem qhov pem, qhov pem ncho pa, tseem poob poob pem. Hnub ces sawv daws mus faus tuag tag thiab tsis muaj txiv neej nyob thiab tsev thiaj kub hnyiab tas. Thaij los xaus li no lawm xwb os.